Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsoom phooj ywg os, hnub no ces kuj yog ib hnub tshiab xyoo tshiab lawm na, xyoo 2022 lawm. Es yog peb Hmoob lub paj tshiab peb caug lawm yom, tab sis mas xyoo no muaj muaj kab mob ces peb tsis tau noj peb caug li na yom. Ces kuv coj peb mus saib ua ke, kuv tuaj mus coob coob thiab. Qhov no na, kuv coj peb mus saib khaub ncaws. Tuaj muag khoom nyob rau ntawm peb lub zos na yom. Tuaj muag khaub ncaws lawv pom tau hais tias txog paj tshiab peb caug ces tuaj muag khaub ncaws rau cov kwv tij, tej ntxhais tej me nyuam thiab tej tub yuav tau hnav no na yom. Cov khaub ncaws no ces kuj yog ib co khaub ncaws txiv neej los hnav tau, poj niam los hnav tau. Cov sab tim no na, nej saib zoo nkauj kawg nkaus thiab. Cov khaub ncaws ko zoo nkauj kawg mas. Ab Lis, Ab Lis tsis yuav los? Hnub no peb cov kwv tij sawv daws yuav npaj ua ib pluas noj na, yuav yuav me ntsis zaub me ntsis ntses coj los ua me ntsis lav ntses txais tos xyoo tshiab rau peb sawv daws noj na. Peb npaj peb yuav mus yuav khoom lawm na. Plaub lus los tsib lus, li cas kuj tau. Liab, cov dab daj. Yuav 5 phav. 5 phav mab nau. Qhuav qhuav. Qhuav ces saib pem no. Hau tsis tas li, hau tas los mam yuav dua. Ib los txog kiag ntawm tsev no na, yuav tau ntau yam khoom kawg. Peb npaum li no xwb, suav hau puas tas npias noj puas tas zaub cov mov na. Vaj ces Nplog hais tias 13 no ces Vaj hais tias tej nyaj 13 ntag. 13 no peb cia siab xuv laiv laiv ib tug poj Nplog ces hais tias 13,000. Pob Vaj cas. Nej rov mas them dua. Toom, cas neb cas yuav muag zog luaj li ib leeg nqa taub li. Muab kuam nplai tso. Tig rov, tuav tog taub hau. Yog. Muaj ib lub rau kuv mas. Dib liab thiab dib suav no mas loj tiag tiag. Ib lub loj loj li no ces 15 mus rau 20 txhiab kij xwb na yom. Qab zib kawg nkaus, tau kis los yeej qab zib. Es muab cov no tev ces muab coj los vom tso, mam li coj los xyaw tas mis na yom. Cov no ces noj nyoos tsis tau ces yuav muab vom kom siav ib lwm tso. Lav noj na, nce, nce, nyob ib qho ces nej tsis tau nrog peb noj lauj. Lav ntses thiab tuav npaum kuab qaub, tuav tas mis thiab, tuav tas mis thiab, tuav dib qaub thiab, hau npias hau cawv hau Pepsi thiab, tshuav tsis hau yeeb hauv nees xwb. Ces cov qaib no coj los xyaw lav los thiab tuav npaum kuab qaub los, tuav tas mis. Luag yuav cov nqaij ntshiv ntshiv no xwb na. Mas cov no ces yuav muab ua nab kees, yuav muab hau na cov no. Saib niag hluas nkauj no yuav tuaj koom peb na. Hluas nkauj Hmoob tsi os? Cas txaj muag luaj lauj. Nkauj Hmoob Yaj npe hu li cas os? Mab los xav tias ntshe yog Hmoob no tseem yog mab thiab yom, tsis yog Hmoob os yom. Tus no yog mab Hmoob tsis yog mab daum no na. Tus no yog mab txho, tus no loj kawg. Hais li koj ces tsis ntse ntse las. Xav tias ntshe koj hais ua kom tiaj tiaj no. Nej mus thaij duab los mus pov pob? Tuaj pov pob es nej ob peb leeg ko xwb yuav cas pov. Nej tsis ntshai tsam nej raug mag kav tua los? Nram Nab Phom twb mob hos. Tiag mas mob ib tse neeg no. Noog phab nyas loj toom na. Muab do do li no ces mam li muab coj los tov xyaw rau cov lav hauv no na, cov nqaij tsuas hauv no kom nws txhob siav thiaj li qab no na yom. Tab sis mas zoo nkaus tsis ntxim qab li, pom nej ob txhais ko taw dub dhau li. Tsis ntuav ko taw kom ib nyuag dawb zog, muab txhais ko taw dub tas npaum coj tso ze luaj. Noj tsis qab li os. Tam sim no ces peb npaj noj lawm na yom, peb ua tiav lawm ces peb npaj noj lawm. Ces kuv yuav tsis tso lub suab rau qhov tias lawv tso suab paj nruag tso tub las nphoo ces yog tias kuv tso lub suab rau ces ib ntsis nws yuav txhaum cai thiab no yom, ces kuv yuav tsis tso lub suab. Peb noj peb yam na yom, noj ntses hau thiab kuj noj lav thiab, kuj noj mus kua qaub thiab, ob peb yam li na yom. Lawv cov poj niam lawv kuj lom zem kawg nkaus thiab. Lawv los kuj nyiam haus cawv haus npias kawg nkaus li na. Haus npias na, nyob npias na. Haus npias. Muaj mob nyias kho nyias. Tsis lav koom nyiaj kho na. Thaum ho mas koom nyiaj haus. Muaj mob mas tsis koom nyiaj kho na. Ib tug lauj.